Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai merindang kita, tetap becherita ke kita ngena cherita udah bisi ba. Channel tu nyadi diatu kira sama dua ditu dua ba channel siti nyin pedua cherita ke bisi dikenatai ka aku. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun ke 42. Nyadi. Tusun ke 41 cherita tu deleka ka aku naka sida serumah sida chabok serumah iya ke enda enggau ngayau suba orang ke tuai orang ke indu enggau orang ke nembiak kenu ko cherita benung rindu amat ninga cherita ke ditusi. Aki kita mayas tu. Aki kitai mayas tu. Laban iya endang sigi pandai becherita mayas tu. Rindu orang dia nyunda berasai ninga cherita iya. Tambah ke nyu dambi ke orang utai ke ba benda. Nyuka agi nyu rancak agi cherita iya ngemula ke orang dia kenu cherita ngelagu diri laban ke nyudah ditumi orang enggau nya. Nyaa pala iya panyu umas iya cerita iya panyu pansut magang. Nyadi sida serumah iya ke datai ke iya nyu ninga iya ke chapuh becerita dia. Orang ke enggau ngayau suba datai dia kenu ko cerita. Nya baru orang nya bisi nyebut ngagai bala iya ke ninga cerita iya dia. Enti ba menua munsuh. Nadai munyi, nadai rengu. Mayas nya iya begulai enggau sida punga. Tai kukut punga ukai. Rari nya kia-kia kalat-kalat ngiga endur ngelalai kediri maya ke bepantap enggau orang ketegal orang ke kering, orang ke sigi bebatu. Pia deh ku sida nya. Nyadi kenu ku cherita mayas maya nya. Enda ninga utai ke sebut orang laban iya nya udah sebening pala. Majak nya becherita utai ti ku iya. Nyu lama kelama iya nyu rebil-rebil agi nyu enda dapat iya becherita udah nya. Nya rebah manang ula pia deh ku orang dia deh. Nyadi bala ke ninga cherita iya nya tadi. Enda menemu iya nya ke bula enggau enda laban iya ke ngumbai iya bula nya sida serumah iya. Iya ke enggau ngayau suba. Uhh iya ke berani agi iya ke enda berani enda meh nyebut entu nya. Iya enti iya nemu di ngumbai iya bula pia bisi deh laban iya enti iya regas tang tu iya udah nadai gaya. Nyadi kenu ku cherita sida tu endang baka ke ngelama tu pama udah bulih pala udah pulai ngayau. Sida iya endang sigi ngaga pengerami enchabung arung kenu ko laban chukup ba taun iya meh nya. Ngambi ke nya pengerami nya kena nyambut pala ke ulih sida. Nyadi sida ke ngaga pengerami enchabung arung tu sida ke ba rumah chabok nya dulu kenu ko. Laban nitih semaya ke debai sida dia. Ukai tuai rumah ke nimbuh nya. Endang sigi mayas. Laban kebuah pia ngiya pala ke mayuh suba deh. Ngambi orang ke datai meda meh pia ko iya enda ngira rumah sida nya aja. Rumah sida nya udah meda utai kepala bai amat mayuh bai suba. Enti enda depuang ke punga mayuh agi iya. Nya udah depuang ke punga. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya ngaga gawai enchabung arung ba rumah chabok orang datai kia magang. Terubah orang ke niki orang ke beperening kepala ulih mayas. Amat nadai enggau orang bukai dia. Nyadi ngelama tu sida ngayau bela bisi bulih magang kurang lebih kurang lebih. Tang sekali tu utai ke ba ruai ba pedilang mayas dipeda orang amat. Iya menyulut agi chukup mayuh enda entu chukup. Bengkung iya nya ke menua tau ketiga igi dia. Da bai pala udah ulih ngelama tu nya. Da pupuk ngelama tu. Kenu ko cherita. Ha. Nyadi orang dia amat balat ne bepuji ke mayas bala pengabang kena nemu utai ke ulih iya nya. Nyadi laban terubah niki balat ne bepuji ke iya laban dudi meda pengeraja utai bukai orang kelia pengeraja pala nya kena peda sida dulu meda pemayuh utai ulih ti. Ha nya ko ari nya. Orang ke datai amat bisi enda pengarap ngagai iya. Nyadi kenu ko cherita, orang ke enggau ngayau ari rumah sida Menggin nya suba deh, kenu ko nemu magang orang. Orang bela becherita magang. Nadai orang enggai becherita ke pengawa mayas nya deh. Tang maya ke niki ngagai iya kiya, iya nemu agi becherita enggau orang. Nyadi nyu enda ingat cerita ke tusi orang ke ba rumah nyin meda nya amat bisi bulih. Anti iya rari takut munyi ku cerita ke tusi sida nya. Nadai ke mayuh pala pala ngemayuh nya ba pedilang nya pia ka bisi orang bepenemu baka nya deh enda nemu baka ni gaya iya ngemai pala. Nya kenu ku cerita sida iya berengkah enggau macham main bukai bintu kepala sambut kepala. Nyadi kepuas sida iya nyu tengah malam tai. Nya baru nyau bisi niki mimit meh. Ngelu sida iya. Kenu ku cherita. Nya baru mayas berengkah becherita ngemula ke orang baru. Eeh laban nya udah ngelu. Nyadi baka cherita iya nusi ngagai sida serumah nya suba. Iya becherita ngagai bala pengabang ke bisi datai dia. Kenu ku cherita. Kai meh mimit pengabang deh. Orang ari rumah Igang nya iya kena enggau ba. Mayuh orang ketuai orang kindu anak biak kena enggau suba deh. Ari rumah Chabu nya mayuh. Kenu ko cherita. Ari rumah Menggin mayuh nya. Peda deh. Rumah Chabu nya empu sida iya ba rumah Chabu nya. Mayuh bala ke dia. Cherita iya ke ngemula ko sida serumah dia suba dulang baru nya maya pengabang bisi datai. Nyadi. Taja pan orang ke ari rumah Igang, orang rumah Menggin nya bisi becherita ke pemu mayas nya ke ngelari kediri lebuh maya pantap enggau munsuh menua din enda nadai dikingat sida iya jaku nya. Laban kebuah sida enda kingat pandai enda ga mayas tu becherita. Rindu enda ga orang ninga ke nya pia deh. Ninga iya bendar nusi diri bepantap deh agi iya. Bendar nulung sida dia enti nadai iya mayuh sida iya mati. Pia deka iya. Nyadi ambih nya nadai siko orang ka nitih ke punga disebut iya magang. Ka semina kaban iya aki apai iya aya iya ke enggau iya nya. Nya aja. Salang aja ke ka entuting iya. Orang bukai semua enggau aku magang. Pia deka mayas nya becherita. Amat munyi ku iya nya. Kati ku enda amat. Tangga tengah ke jalai sida niki udah deh tikau ke punga nya suba. Nadai jalai semua sida niki nitih ke menggin ari ulu. Nyadi taja pe semua sida niki ari ulu kenu ku cherita Salang nya laban nemu punga mansang kili ari tengah iya lalu belanda nitih ke punga nya kin sida bukai tu tadi enda enda mansang ari bukit enda ulih. Laban nyau bamuk ngura ari ulu. Nya utai ko tusi mayas tu deh orang nadai nitih ke punga nitih ke iya aja. Tang ukai ketegal nitih ke iya minta lindung iya. Laban ke enda ulih kili kin. Enda ulih mansang ngagai endur punga din. Baka nya utai ke nyadi nya. Nyadi anda mit orang ketuai ke ninga cherita iya rindu amat. Agi ke meda utai ke ba. Rilang dia. Orang nya bela perening ke nya magang. Bisi meh ke ngayam utai ke ba perilang nya deh. Laban amat chukup mayuh ga ngia nya. Nya nama deh semalam malam nya sida berami nyungai badu-badu meh mayah nya beserita. Tang taja baka nya orang ke sama ngayau enggau sida tu suba endang sigi pungga nya. Utai ke disambut orang kah rebak penuduk ke manah kenu ko cherita. Nya tuai rumah sida nya tuai rumah Chabok deh. Nyadi tuai rumah Chabok nya sigi nadai bukai endang sigi bala tu tuai iya ke temu berani kering nya ke disambut iya. Nyadi mayas tu ukai penyambut orang mayas tu. Orang ke endang sigi nyambut temuai endang sigi sida tuai rumah nya dulu ke bala ke bukai meh. Ti nitih ke lapa deh laban iya ke kadap ba rumah nya suba tai iya tembu becherita enggau orang bukai. Nyadi nama abis pengerami malam nya orang udah puas ninga cherita iya bisi meh nya pechaya bisi nya enda kenu ko. Laban bisi iya ke enggai nyadi enda pechaya iya ke meda pala nya aja enggai nyadi enda pechaya laban meda utai nya amat mayuh. Tang pemulai sida iya ari nya badu ga begawai dia kenu ko nyu becherita nya ngerembai pemayuh pala ba rumah nya nadai ngelaban nge mayas amat meh cherita iya munyi ke bula utai ke dipadah ke ngagai kitai enti nitih utai ke dipadah ke orang enda amat meh nya. Tang enti kitai manding ke pala ulih iya bekeni ngumbai nya enda amat. Aa baka nya ga ku orang. Eh laban utai ke tusi siku-siku nadai sebaka enda nyentuk deh. Aa nya kebuah utai nya enda ditemu endar. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke nyau udah berami nyambut utai ke ulih sida ngayau suba. Diatu kitai ngenang Punga enggau bini iya ke diau ba menua ba rumah sida dia. Nyadi empa pengelama seduai iya udah begulai dia nyadi enda ga entu kelalu balat tusah ati Sudan nya deh bini Punga nya. Laban ke bisi sida semenua iya debai punga kiya suba nya salang enggau bini iya deh. Debai iya kiya suba kenu ku cherita. Bisi ga enggau bini punga nya berandau dia. Uhh tang utai ke nyadi laban nya nya udah lama iya nyau bisi berasai lengau-lengau ke apai indai iya kenu ku cherita. Nyadi maya nya iya lalu madah ngagai Punga lama ga nyau bisi betaun tua udah ditu. Tua enda nguji ka nemuai ngagai apai indai aku nyau lain ga asai ati. Pia deh ko Sudan bejaku enggau Punga tadi. Nyadi kenu ko cherita lapa deh punga nya dini kebuah nadai ati ka nemuai ninga sebana bini ka betemu apai indai ka meh ngayung kenu ko. Tang Sudan tu enda nemu apai enggau indai nya udah nadai ba rumah sida dian agi rari suba enti kita ingat sebelah kampung enda iya nemu kenu ko cherita. Nyadi. Maya nya, ninga sebana bini iya Punga lalu madah, Au empai meh nganti maya ke lantang agi endur tuan nemuai kin laban utai nya jauh enggai nyadi tak sebut lalu bejalai. Tua mesti ka meda kenyap dulu manah kenyap baru tu tau laban utai jauh ba nya. Enda iya munsuh bukai antu jelu bisi ka ngachau enti kenyap tu enda manah. Pia deh ko Pungga bejaku enggau bini iya. Nyadi bini iya pan nadai ga entu meh jaku ninga Pungga munyi nya. Kenu ko cherita amat deh utai ke baka nya. Nyadi nama deh nyu 2 3 hari nyu kira manah meh mimpi. Kenu ko nyadi Pungga madah pegila. Balik ko ukai pegila laban iya nya ngena jaku kelaung munyi ke orang kelia enti disebut dep pegila antu ka ngipa dek nyadi balik mupuk mentua dek ke ka ngemai nemuai ngagai apai enggau indai dek kin dek ke nyau lengau pia dek ko. Punga bejaku enggau bini tadi. Kenu ku cherita nya. Nya nama deh seduai iya lalu kira baka orang ke ngedang mimpi malam nya. Peninduk seduai iya dani pagi seduai iya betanya pangan diri bisi mimpi tauka nadai mimpi. Nyadi kenu ku cherita. Mimpi Sudan tu bisi nyelai. Nyadi punga nadai, nadai kenyap. Tak kita. Punga tu bisi orang nulung. Tetulung jangkam bulan. Maya ka nemuai kin, iya nadai kenyap, tang orang ke bisi kenyap iya nya bini iya empu, Sudan. Mimpi meda tajau lama sida iya, tajau pesaka sida iya ke ba rumah sida iya. Tak enda entu meruan. Kadang-kadang negah orang tanah dami orang kin kitu ne. Kadang-kadang pindah orang ke rumah. Kadang-kadang danjung orang ke pendam. Kadang-kadang anjung ke enda entu tajau pesaka sida iya. Nyadi tajau pesaka sida iya nya kenu ku cherita utai ulih garu nya ba menua munsuh suba meh nya. Nyadi nya laban nya ke manah amat peda. Kira nyadi tajau pesaka sida iya nya deka diibun turun temurun sida iya nya kenu ko ke pengingat nya meh utai ke ulih garu tu ngayau suba. Lebuh maya iya ke naban ke tajau nya, tajau nya besai. Iya enda bebai kepala. Endang tajau nya enggau tutup iya empu. Tutup iya bebendai kenu ko tutup tajau nya. Uhh tang diatu mimpi Sudan meda tajau nya dipindah ke orang kin kitu kin kitu. Nya peda kita rengka mimpi iya nya nyadi amat ke enda utai nya. Nyadi meninga baka nya oh nadai ngawa meh nya. Enti nya dipindah ke orang aja. Enti nya pechah uhh nya nya baru mimpi jai. Pia deka punga nyadi nya meda nya dipindah ke orang nadai ngachau. Pia deka punga. Nya nama deh seduai alu nurun hari siti. Nyadi nurun seduai bejalai endang baka selama seduai bejalai bentuda udi hari malam seduai bemalam hari tawas seduai bejalai. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita ngambi ke jampat agi. Seduai iya nyau datai ba semak rumah sida garu ke suba. Tang enti nitih ke iya ari endur nya udah bisi dinga orang kenu ko. Tang sekali tu udah semak dia nadai ninga nyawa orang. Rumah enda sigi empai dipeda kenu ko. Enti rumah udah dipeda nya temu kitai rumah ke bisi orang enggau nadai. Nyadi seduai tu sepi diri ke nadai ninga nyawa orang lalu berumban nganjak semak-semak. Nyadi datai seduai ba tengah laman nemu utai nya sudah nadai orang agi. Nyadi kenu ku cherita seduai iya. Ngabas tapak endur bilik sida garu suba. Tang meh nadai bekau lama udah. Nadai meda bekau orang dia. Nyadi keresa sida dia baka tajau pesaka kenu ko cherita iya ke ulih garu suba udah dambi orang ke rumah bukai. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke ngambi nya endang sigi. Debai tuai rumah seguro laban sida nya ke bemunsuh enggau rumah sida garu nya suba. Nyadi tuai rumah seguro ke ngambi tajau pesaka nya kenu ko. Enti kitai ingat orang ke rumah seguro tu suba pan enda diau ba tapak rumah sida suba lari ke bukai sida tu. Laban nya meh ketegal ke bemunsuh belaban enggau sida pungga suba. Ari nya kenu ku cherita sida tu nyu rumah baru. Nyadi taja pun sida rumah baru sida iya bisi ngabas rumah sida garu kia nya maya sida iya ke begumpul ke keresa orang dia. Nyadi tajau pesaka sida garu endang sigi debai tuai rumah seguro. Nya nama deh. Meda utai dia nadai kenu ku cherita bala garu enggau bini iya pan nadai dia nyadi seduai tu enda nemu kini ke tunga ngiga nya. Tak laban nadai kumbai udah mati laban munsuh enda patut ga pia deh ko. Nyadi nyu kepuas kenu ku cherita seduai iya lalu bemalam ba endur nya. Kenu ko. Laban empai nemu kini tunga ketuju ka ngiga apai enggau indai Sudan nya suba pengudah iya ke ngelari kediri. Nyadi sida nya lari ari orang ke ba rumah garu nya laban orang nya mayuh ka ngelaban iya. Enti mimit. Ulih laban tu rumah garu tu aja iya. Tang orang nya mayuh nyuka besaup ke iya. Enda entu tan ke iya. Nya kebuah suba seduai melaki bini ngerari kediri. Kenu ko. Nya nama deh seduai ke bemalam ba rumah nya nasib ga rumah nya agi bisi. Engka agi bisi kenu seduai tinduk kediri tang utai nya udah kelalu lama. Bisi nadai nya manah. Nyadi maya nya. Nya baru punga bemimpi betemu enggau aki iya Jangkam Bulan. Aki iya lalu madah ke iya, Ooh punga, nadai alah giga dik ba rumah nya entua deh nya. Udah ngerarika diri ba kampung te enda jauh ari menua kita. Kampung ba menua kita dia kampung pulau Pulau Galau nya. Dia anu seduai nya diatu. Nya ukai sengaja menya kia empa pengelama nesat kediri sebelah kampung laban sida iya ka dekayau orang rumah seguru. Ambi utai ba rumah sida iya nya degumpul orang rumah seguru. Nyadi rumah seguru nyu jauh agi diatu ukai ba endur suba. Pia deh ko. Janggam bulan bejako enggau punga dalam mimpi. Nyadi engka nya aja ga. Nya punga palut dani. Dani tadi iya enda ngalau nya lama laban ka seduai melaki bini aja dia. Iya lalu ngerak bini iya madah utai ke nyadi dalam mimpi iya. Apu pia. Pia deh ko. Sudan patut meh seduai nadai ditu. Au nasib meh nya enda mati agi idup. Pia deh ko. Sudan deh. Mupuk tuang ngiga nya kin deh enti nya amat bisi ba pulau. Galau kitai di menua din mulai ke bukit meh tuah ngiga iya. Pia deh ko Sudan deh empa pengeran ati ka betemu enggau apai enggau indai iya nya. Enda iya ngemai punga tu ngiga orang ke rumah garu dulu deh. Iya ngemai punga ngiga apai enggau indai iya. Nemu nya agi idup nemu nya udah mati. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita punga nitih utai ku bini iya. Punga pan nadai ati ka ngayau orang ke ba rumah seguro nya. Laban iya kasih ke bini iya ka betemu enggau apai enggau indai iya. Nya nama da seduai lalu nikal kenu ko ngerumban. Nyadi maya seduai ke nikal nya Punga enda ngelak ke bini iya nya bejalai lalu dema iya bini nya. Laban iya ka ngesuh ngambi pejampat agi datai ba Pulau Galau sida din. Nyadi nyu enda lama kenu cherita amih lama seminggu tujuh hari endur punga nya naban ke bini iya nya bejalai seduai iya pan terengkah ba Pulau Galau. Nyadi punga lalu bejako nya tu meh Pulau Galau kami menua tu nadai tau depu mai sigi digalau ngambi ke jelu buah semua ke bisi ditu. Sapa ke ka makai kitu ngambi laban tu bisi magang tai ba kampung tu. Enda tau dipumai enggai ke iya punas. Nyadi jelu chukup mayuh ditu. Betul meh seduai nya ngerari ke rimpu kitu sigi enda suntuk pemakai diau ditu. Pia deh ko Punga nya bejaku enggau bini iya. Nyadi kenu ku cherita seduai datai dia berati ke utai bekau pantap orang semua. Nyadi nyu lama kelama seduai iya bisi meda bekau pantap bekau endur orang idup api tang nya ukai ke baru nyu umbas iya besai kampung nya. Nyadi seduai iya majak ke pejalai udah nya ngiga bekau nya. Lama kelama bisi meda bekau pantap orang kira baru agi kira baka bekau ke seminggu ke udah. Seduai lalu nitih-nitih nyidi bekau nya belama ga. Nyadi kenu ku cherita. Bisi nyeru-nyeru meh dua iko tu seduai melaki bini tu punga nya deh nyeru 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 ngiga garu nya meh kenu ko tang garu tu nadai nyaut seru orang nya laban dikira iya nadai orang dia kampung jerung meda pun kayu mesai-mesai nya udah nemu. Nadai orang menua nya. Iya enggai nyaut utai ngapa. Nya sigi dikira iya buau nyada. Enti dek nyaut nya, saut dek belama iya ngangau dek nyaut, iya ngangau dek nyaut. Enti dek enda nyaut, mati dek. Enti dek alah laban iya. Nya orang enggai nyaut kangau orang ngapa enti ba kampung jerung, enggai ke orang nya tak antu. Ai baka nya ko. Ba kampung jerung tu enti bisi ninga orang ngangau orang kena temu dek. Enda tau disaut. Enggai ke nya entu. Nya kebuah garu tu enda nyaut. Tang ninga nadai orang nyaut kenu ko cherita nyu badu ga punga nya nyeru. Iya lalu majak bejalai nyidik bekau nya. Lama agi baru agi lama agi baru agi ga bekau nya dipeda. Kenu ko cherita nyadi nyu kepuas seduai meda bekau nya baru dia meh seduai lalu bisi meda. Asap tak rembun-rembun enda entu jauh ari endur seduai nya. Nya baru mua garu mua punga bisi tampak. Laban udah tepeda ke asap nya sigi nadai bukai sigi seduai pia ko. Nyadi garu, garu ga punga enggau bini iya alu nyubuk lubah-lubah enggai ke salah orang laban enggai ke nya bisi orang bukai kia. Subuk seduai iya. Nyadi dua iko nya kenu cherita bela benung betunu ke jelu ke ulih laki iya nya nyumpit deh ulih garu nya nyumpit benung betunu ke nya. Dia bepunga lalu nyubuk kin diperati ke punga amat amat. Udah punga nemu nya iya meh nya. Apai iya meh nya, apai Sudan nya entua iya. Pia deh ko nyadi punga lalu nyurut kediri baru belalai. Iya lalu bejako enggau bini iya ngasuh bini iya nya nyubok apai enggau indai ke benung ngidup api din. Kenu ko. Nyo nama deh punga lalu ngelalai kediri Sudan lalu nyubok nya gin. Nyadi datai Sudan din lalu negah seduai, seduai lalu tekenyit. Nasib garu nya enda alu mantap Sudan ke labuh iya ke tekenyit. Nya iya tepeda ke nya anak iya. Nyo nya baru iya beberap lama amat enda betemu. Kenu ko cherita. Gaga amat meh betemu iya. Apu nasib ke deh agi idup endo pia deh ko sapa ke nganjung deh kitu. Bayak meh deh nya danyung antu danyung petara betemu enggau dua baru. Nadai nyadang tau betemu. Angka dek udah mati dibunuh orang, bunuh musuh. Kitai dek taban ke musuh suba. Pia dek ko. Garu enggau bini iya tadi deh bejako enggau anak seduai iya. Kenu ko cherita maya nya dia meh Sudan deh anak seduai lalu nyaut. Eeh apai indai nama utai ke munuh aku naka pemanah meh sida nyengau aku ngibun aku. Pia deh ko Sudan nyaut apai enggau indai. Au bayak meh nya enti munsuh tak manah ngibun dek. Pama iya manah enggau kitai orang bukai munsuh pan nyu dambu ke bala dambu ke kaban nya ati manah enggau kitai iya enda ka munuh kitai. Tang enti bala pan iya ka munuh kitai nadai meh kitai tu ka bekaban ka begulai enggau iya agi dek meda orang ke rumah seguru suba ukai main pemanah enggau kitai lebuh maya kitai ke begulai din suba. Tang pengudah utai ke nyadi nya, kami dua indai dia enti enda ngerarika diri. Mati dibunuh sida. Bala kitai ke bukai dipelaba ke enti bisi tinggal manah meh nya. Tang dipelaba engka nadai tinggal. Sema iya agi bisi ambih meh ditemu ke sida nya laban sida garu suba sida seguru suba sigi ngiga kanua indai dek. Nya salang kini kena tunga salang. Enti salang nya bisi. Sigi tembu sida iya laban kumbai sida nimbun munsuh. Aku kumbai sida iya nyu ngambi munsuh nya begulai nyadika menantu. Pia deh ko garu nya madah ngagai anak iya. Nyadi kenu ku cherita anang irau apai pia ku Sudan enda munsuh nya jai. Ukai munsuh nya. Iya nyadi udah nyadi laki aku meh nya. Tuju ke datai ngagai kitai kiya suba endang sigi ka ngambi aku ke bini laban iya ke dasuh antu. Enti enda dasuh antu enda datai ngagai menua kitai ngenyauh nya ukai nadai indu menua sida din da laban dasuh antu. Dini ka munuh kitai deh. Pia deh ko Sudan deh. Ndai bayak meh nya endo ne nama deh kediri aja deh ni laki deh enggau. Pia deh ko seduai iya. Ha nya deh bisi dia deh. Seduai iya meh ke iya meh ke meda seduai ke ngidup api ditu tadi ngasuh aku nyubuk pia deh. Nyadi meda baka nya dia meh Sindun enggau Garu lalu ngasuh Sudan ngangau ke laki iya. Aa nama terkangau ke iya mansang meh tudah. Pungga nya kia. Nya baru sida iya gaga begulai dia. Kenu ku cherita nya nasib meh nya betemu kitai agi ulih begulai agi idup pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko mua garu enggau bini iya taja pan chukup pemakai laban ke diau di kampung menua ba kampung nya nadai utai ke nadai bekau sida buah, burung, jelu semua endang bisi magang. Tang pendiau seduai iya nyau bebulu, tubuh amat enda kurus seduai bebulu. Kenu ku cherita nya. Nyadi semua utai ke dikereja orang ke derumah din ambih ditusi garu tang taja pan garu nusi ke nya ngagai seduai iya, seduai iya sema jaku garu nya enda nusi pan seduai udah nemu laban meda utai ba rumah sida tak nadai utai ke bisi agi. Nyadi udah temu sapa orang ke jai dia laban Garu tu udah becherita endang sigi orang rumah Seguro jai ka munuh sida iya. Pia deh ko. Nyadi nadai ngawa tu kitai udah betemu kami dua iya datai endang sigi ngiga seduai nyadi seduai debai ku pulai ke menua. Nyadi Salang enggau bini iya pia mega udah bisi di menua din anang irau. Udah nya mai begulai enggau orang din. Nyadi pasal rumah seguro nya suba enti iya nya ke amat jai ngachau kita nyadi kena kita nemu nentu ke iya uhh laban aku bisi meda tajau pesaka kita enti nitih ko Sudan tu nadai dia kitai ila napat ke ngiga rumah seguro. Enti utai nya amat sida iya ngereja ke tentu tajau nya bisi ba sida iya. Nyadi ukai diatu nganti maya ke bukai endur kitai ngiga sida nya. Ha pia deh ko Punga bejaku enggau Garu. Nyadi betul mung tu nya. Nyadi Garu enggau bini iya setuju debai Punga enggau Sudan pulai ngagai rumah sida iya. Nyadi sida iya lalu baru ka mupuk mulai kediri ngagai rumah sida. Punga kin jam kitai udah ngelebus mayuh amat mupuk ninggal kitai. Peninga au cherita Punga ba tusun ke 42 leka aku ditu tusun ke 43 dinga kitai baru pegila au bekeni meh gaya garu datai din ila meda salang te bisi din te bisi bulih pala ila. Kenyit ke enda iya ba tusun ke datai kitai ninga. Nyadi di tusun ke sekali tu leka aku ditu aku meri selamat gerai selamat bejalaika pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.